Ndai text area hte ka da gaw, ndai BR tag lahkawng lang ka ai, HR tag lang mi ka ai, BR tag lahkawng lang ka na me save dat sai, save dat na me wa yu yang e, ndai hku rai sai. Okay, ya ndai gaw lawan na hku, H4 hte laika ka bang tawn sai, H5 hte laika ka bang tawn sai, H6 hte laika ka bang tawn sai. Shawng nnan dai hpe e shawng yu ga nga yang e save dat sai. Ndai gaw ndai hku rai nga ai, ndai laika masum. Okay, ndai laika masum hpe e, ndai ngai ra ai color gaw black color re nga, ndai black color hpe e, ndai font hku n kam tawn ai. Ya, shi mi na font gaw ndai hku rai nga. Ndai hpe e computer code, asei bai code hku masat mayu nga jang, anhte ni gaw code tag hpe lang ra nga ai. Dai majaw, ndai tinang byin shatai mayu ai, ndai black color nga hpe, ndai H4 tag kaw na black color nga hpe select wa jaw, dai ngut sai na Control H hte la kau, la kau ngut sai jang, ndai CODE code nga tag hpe sa la ai, la ngut sai jang, de lapran hta e Control V hte sa bang dat sai. Dai ngut sai jang, save dat sai. Save na me bai wa yu ga nga yang e, ya mi na ndai gaw ndai hku byin taw hpe refresh galaw dat sai. Dan jang e, ndai black color gaw, ya na zawn ndai hku computer asei bai code hku wa tan sai ga rai nga ai. Dai gaw code tag lang ai ladat rai nga ai. Ya ndai gaw e, second gaw e question hku san da ai gaw, awa, World Health Organization gaw hpa rai nga jang gaw, dai World Health Organization gaw shi na lachyum galu ai hku pyi pyan tawn nga me, dai hku san ai gaw myu n rai, dai majaw WHO ngu gaw hpa rai nga hpe anhte ni coding hta dai hku wa ka na. Dai hku ka na nga jang gaw, anhte ni ABBR tag hpe lang ra nga ai. Dai majaw, tinang byin shatai mayu ai ndai World Health Organization nga ndai hpe select jaw u, tinang byin mayu ai laika hpe Control H hte select jaw na Control H hte cut galaw dat u. Dai hku ngut sai nga jang, tinang gaw dai gaw e, ABBR nga tag hpe wa la ai. La ngut sai nga jang, ndai title, ndai ABBR tag opening hta ndai title attribute nga ai. Dai gaw myit anhte ni shabyin shatai mayu ai laika galu law ai hpe Control H galaw da ai dai hpe nang kaw wa bang u. Wa bang ngut sai nga jang, ndai ABBR tag element content hpe gaw anhte byin hkun mayu ai WHO ngu wa masat u. Dan jang e rai sai, save dat na. Dan jang e ndai kaw bai wa yu ga nga yang e, ndai kaw e ndai hku han naw rai taw nga ai. Okay, dai hpe save dat sai hpe galaw dat sai nga yang, dai ya gaw anhte galaw mayu ai hku, awa, WHO gaw hpa rai nga ga san lu sai hku rai nga ai. Ya matut na mu taw ai ndai npu na laika gaw baw rai nga yang e, ngai na mying gaw Myu Sa Aung re nga, ndai gaw left to right ka tawn ai original side rai nga i, dai hpe right to left galaw mayu ai ngu ga, dai hku galaw mayu sai nga jang, anhte ni B2 tag hpe lang ra. Okay, ndai H6 hta anhte byin shatai mayu ai laika, ngai na mying gaw Myu Sa Aung re nga du hkra hpe select wa jaw na, jaw na me Control H hte galaw kau dat u. Dan jang ndai H6 a element content gaw ndai B2 tag wa shatai na re majaw, BDO ngu du dat u. Dan jang B2 tag lu sai. Ndai kaw e, ya, ndai shara hta e, shi na element content gaw myit Control H hte galaw kau ai, ngai na mying gaw Myu Sa Aung re nga wa tawn na. Ndai direction gaw, ya pungman gaw left to right rai nga ai, direction hpan hkawng nga ai, right to left hte left to right. Ya gaw right to left galaw na, dan jang gaw RTL rai nga ai, shi na atu gaw. Dai hku rai sai nga jang, anhte ni mai save sai. Mai save sai dai hpe, ndai kaw bai wa yu ga. Ya gaw, ndai ngai na mying gaw Myu Sa Aung re nga mi na hku naw re, refresh galaw dat na. Dan jang e ya ndai kaw wa yu ga. Shi gaw right to left byin masai dai. Ngai na mying gaw Myu Sa Aung re nga ndai hku rai mat dai. Okay, dai hpe anhte ni, dai mying gaw nga n re sha ndai, Myu Sa Aung re nga hpe gaw, ndai nhtang hku n kam byin shangun mayu ai nga jang gaw, tag langai bai lang yang mai hku rai nga ai, dai gaw BD tag rai nga ai. Dai majaw anhte ni, dai mying gaw Myu Sa Aung re nga kaw na, Myu Sa Aung re nga, Myu Sa Aung nga hpe e, ndai bai mi na hku amying hpe e, original hku tawn da na nga jang, Control H hte bai la kau, la kau na ma dai kaw e, B, Ndai kaw tab langai mi wa ka ra ai, dai majaw, B D ngu dip dat jang dai grau sai. B D. B D tat lu sai, dai kaw anhte ni mi sa awng ai hpe wa bang dat daw. Dan jang e, ndai Bdo hte ka da ai right to left hpe ndai ngai na mying gaw mi sa awng re nga, right to left byin taw nga ai kaw e, ndai mi sa awng nga zakalung sha ndai BD tag hte, ndai mi na left to right bai shatai kau lachyum rai nga ai. Dan jang e, anhte ni save dat na, ya ndai kaw bai wa yu ga. Ya ndai kaw mi na hku han naw rai taw nga ai. Ya gaw dai mi na hku han naw rai taw nga ai. Refresh galaw dat sai. Dan jang nang kaw bai wa yu ga. Dai, Myu Sang Awng gaw, dai hku, ngai bai shaprai kau ai majaw, BD tag hte bai shaprai kau ai majaw, amying gaw jaw masai. Kaga n shaprai da ni gaw, dai right to left hte ka taw hku rai nga ai. Okay, ya ndai hte hpe myin ta kau dat na. Okay, ndai exit kaw du hkra ka ai hpe break sa galaw kau na, break lang, break lahkawng lang galaw kau na, dai hku sai yang HR myin ta na, dai hku sai yang break lang bai galaw taw na. Dan jang e anhte ni Control S hte save na, tim mai yu ai dan jang. Ndai kaw e, ndai hku myin ta galang lu sai. Okay, ya ngai ndai kaw e, address tag opening ka dat sai, dai hku ngu sai yang address tag closing ka dat sai, element content hku na me gaw ndai hku ka da sai. Okay, ndai hku ka da ai hpe anhte ni yu ga nga yang e, ndai kalang mi laika ka ngu sai yang enter dip dat dai, kalang mi laika ka ngu sai yang enter dip dat dai, dai hku dip na galaw wa ai. Okay, dai hpe save dat sai, save na me anhte ni wa yu ga nga yang e. Ndai yaw, shi gaw address tag hte wa ka tim shi gaw dajawng hku ha rai taw, anhte ni gaw dai hku n rai sha, ya na hku ka da hku byin yu sai yang break bang ra ai, dai majaw BR tag hte break wa galaw kau dat ai. Kalang bai na gaw mung BR, kalang bai na gaw BR. Okay, na gaw BR na galaw dat. Okay. Hkanya bai save na bai wa yu yu ga. Dan jang e, ndai hku lu sai. Okay, ya gaw, ya ndai gaw address tag rai nga, dai hpe anhte ni gaw, ndai mking nga gaw anhte ni dip dat sai nga jang e, ndai ti mking na account nga ai shara de YouTube mi rai rai na, shi na channel, Facebook account mi rai rai na, ding re de du hun mayu hkra ndai galaw na, ti su nga ngu, ti su na ndai M Sang Awng nga gaw dip dat jang dai hku byin hkra galaw mi hun mayu sai nga jang gaw anhte ni, ya na zawn, address tag hte ya na zawn ka na me e, a tag hpe lang ra hku rai nga ai. Ya ndai sa hun mayu ai ti su M Sang Awng nga hpe galaw dat na, dai majaw ndai M Sang Awng nga hpe e select jaw u, jaw u sai na Control H dip u, dai kaw anhte ni gaw a tag hpe wa lang na re majaw, a ngu dip dat u, dan jang a tag lu sai. Dai a tag a element content kaw e myit e Control H galaw da ai M Sang Awng hpe n kaw wa bang na, ndai href ngu gaw anhte ndai M Sang Awng hpe dip dat sai nga jang e, gara kaw e du hun mayu ai nga hpe link wa bang ra majaw, dai majaw anhte ni ndai internet hpaw ra ai hku rai nga ai. Ndai Facebook hta na ndai M Sang Awng nga page kaw e ngai kahtawk dat sai. M Sang Awng page link gaw ndai ntsa kaw na rai nga ai. Okay, dai hpe copy la na. Ya ndai coding ka shara kaw e ndai ti su M Sang Awng nga gaw anhte ni sa mayu sai nga jang e, ndai a tag hta ndai href gaw attribute rai nga ai, ndai a tag opening na href attribute hta anhte ni gaw ndai tinang ya copy ku wa link hpe wa bang ra hku rai nga ai. Okay, ya ngai bang dat sai, dai hku ngu sai na save dat sai. Ya ndai kaw bai sa yu ga. Ndai ya shang da Facebook sa myit na hpe pat kau sai. Internet kaw naw hpaw da nga ai. Okay, ya ndai kaw refresh galaw dat na. Refresh galaw dat na. Ya dai yaw ndai kaw e M Sang Awng nga shang daw sai. Ndai kaw e wa kahtawk dat sai nga jang e, ndai ngai na mu daw hte maren ngai na ndai ti su nga ai shara de address de kalang ta du maw ai hku rai nga ai. Dai mu daw hte maren ndai ti su na ndai address hte e kalang ta du mu wa hku rai nga ai. Ok, ndai gaw lang ai ladat rai nga ai. Ok, ya ndai gaw anhte ni ndai ti nga hpe e bu bang na, bu bang na re majaw anhte ni ndai coding ka shara gaw e, ndai ti nga hpe e anhte ni, ok, ndai wa hpe Control H galaw na, ya ndai gaw e B tag lang na re majaw, angle bracket B. Ok, ndai gaw e Control V wa bang dat na. Dan jang e ti gaw bu byin byin yu yu ga, anhte ni save dat sai. Ya mu daw hte maren ti gaw ndai hku rai taw nga. Ya bu galaw dat sai. Ai, bai wa yu ga nga yang e. Dai. Ti, ok. Dai gaw bu ngu gaw ndai font hpe wa jahtat ya ai ga rai nga ai. Ya kalang bai dai bu hte bung ai tag langai bai hkaja ga, dai gaw strong tag rai nga ai. Ya ndai M king nga hpe strong tag wa bang na. Dai majaw, dai hpe select jaw na Control H galaw dat sai. Ka na, S T, yang strong lu sai. Pik galaw dat na. Anhte yang dai strong gaw myit M king nga hpe Control V wa bang dat na. Anhte yang save dat sai. Ya ndai gaw yu yu ga. Ti nga gaw bu hte ka da, ya ndai M king hpe strong hte wa ka bai wa yu ga. Baw shai mat dai ing ya. Ya mu daw hte maren, anhte ni bu hte ka, strong hte ka ai. Ok, dai majaw anhte ni, ndai bu tag hte, B tag hte, ndai strong tag hpe gara hku lang na nga tinang sawn la ga. Ya ndai M king nga gaw e, ndai myin ta mayu ai ngu ga. Dan jang e anhte ni gaw U tag hpe lang ra ai. Ok. Ya ndai M king hpe sha anhte ni gaw kalang mi bai Control H galaw kau na, daw kau na me e, ndai gaw e U tag wa lang na re majaw. Ok, dai hku lu sai nga jang, Control V. Dan jang e, kalang bai save dat na. Ya ndai gaw e, mu daw hte maren ndai hku wa naw rai nga ai. Ya ndai M king nga gaw, myin ta na hku galaw da rai nga ai, galaw dat sai. Dai. Ok, ya M king nga gaw, ya na zawn, underline lu sai ga rai nga ai. Ndai address tag hpe, myin ta kau na, dan jang HR. Dai ngu sai yang BR galaw dat na break. Ok. Kan save na kan yu yu ga. Ai, dan jang ndai hku lu sai. Ya ndai P tag hta H2OO2 nga dai laika hpe yu yu ga. Dai hpe anhte ni save dat na me e, na kaw wa yu yu ga nga yang e. Ai, ndai hku rai taw nga. Dai hpe two hpe gaw npu de shayu mayu ngu ga. Shayu mayu jang anhte ni coding hta e, ndai two hpe e anhte ni Control H galaw dat u. Galaw dat na me e shayu mayu ai hpe anhte ni gaw space bar dip na me e wa ka u, S U B. Dai hku ngu sai na wa pat dat u. Ok, dai gaw, myit Control A galaw da hpe Control V wa bang dat u. Dai hku ngu sai nga jang, save dat na. Nang gaw bai gara hku wa kra, ing yang ya ndai gaw e, mi na hku wa naw rai. Ok, ndai mi na hku wa naw rai nga. Refresh galaw dat sai. Dan jang dai. H2O nga lu sai hku rai nga ai. Two gaw npu de yu ma sai. Ok, ndai O2 nga, ndai two hpe ntsa de shalung mayu sai nga jang gaw, SUB tag hpe lang ra hku rai nga ai. Dai majaw, anhte ni ndai shalung mayu ai laika hpe e select jaw u, Control H hte la kau u, space bar dip u, dai hku ngu sai yang, angle bracket dip u, dai hku ngu sai SUB nga hpe dip u. Ok, dai hku ngu sai yang, dai hku ahpun apek lu sai nga jang, Control V. Dan jang e anhte ni save na bai wa yu yu ga. Ok, ya ndai gaw mu hte maren, O2 gaw ntsa de lung masai hku rai nga ai. SUB hte SUB ndai tag lahkawng hpe e gara hku lang na nga, matsing maw ga. Ok, ya ndai la gaw DT tag hpe hkaja ga, dai majaw, DE nga hte T ngu de, dan jang npu na lu sai. DT tag hpe select wa jaw, ok, dai hku lu sai. DT tag hta anhte ni laika wa ka na, DT tag opening ka da sai, DT tag closing ka da sai, element content hku na gaw ndai P tag hte laika wa ka bang da sai, dai hpe save na wa yu yu ga. Ya ndai gaw, wa yu yu ga nga yang e, dai DT tag hte ka jang gaw shi gaw detail nga na shi ndai hku wa rai na me ndai myi jut kaw nding re wa tan ai ga rai nga ai. Dai i mu. N re. Ok, dai kaw kahtawk dat sai nga jang e, n re, laika kra wa. Dai hpe bai she yang hkumhpa kau ai. Bai hpaw ai pat ai dai hku rai nga ai shi gaw. Ok, ya ndai kaw detail tag hte ka majaw, detail ngu wa byin taw hpe, ndai kaw ga baw jaw mayu, ya ngai gaw, dai red color hte seng ai, n ra ai lam hpe tsun mayu majaw, ndai ga baw wa jaw na nga jang gaw, tag langai bai lang ra ai, dai wa baw tag rai nga yang, summary tag wa lang ra ai, dai majaw anhte ni, ndai detail tag hpe ga baw wa jaw na nga jang, summary ngu wa lang ra majaw, SUM nga hte dai npu na, summary hpe lata dat du. Ok, dai kaw ga baw gaw color ngu tawn na, dai majaw, RED, red, COLO. Ga baw gaw red color ngu tawn dat sai. Ok, ndai detail tag hpe ga baw jaw ai gaw, ndai summary tag hte ga baw jaw ai rai nga ai. Dai hpe anhte ni matsing da ga, save dat sai, bai wa yu ga yang, ya mi na gaw ndai detail hte ga baw hpe rai taw ga, refresh galaw dat sai nga jang e, dai red color nga hte e, shi gaw ga baw wa shatai masai hku rai nga ai. Woi, dai hpe chye na da ra ai hku rai nga ai. Dai red color gaw a dup dat sai nga jang e, ai hku kra wa na ma eng hei, red color hpe gade n ra ai nga lam ka dan ai ga rai nga ai. Ndai share price KBC group nga dai kaw e shang na ma ya ndai ga baw hpe e ya ngai copy wa la ai. Ngai na coding ka ai shara kaw e, ndai detail nga npu kaw e, anhte ni palang bai H1 tag hte wa la ai. Ok, dai myit copy wa la ai hpe nang kaw bang dat sai. Dan jang e, ndai detail nga npu hta e ndai lu sai. Ya ndai detail nga kaw a break naw galaw dat na BR. Ok. Ok, ya kalang bai myit sa da ai. Ndai npu kaw na, ndai laika hpe e copy bai sa la na. Ok, dai hpe gaw p tag hte la na. Dai majaw, ndai npu kaw e p ngu kayat dat na. Dai yang p tag lu sai. Ok, dai kaw e wa bang dat na. Ok, ndai hku she sai nga jang e, Shift Alt F hpe dip dat u. Dai yang laika gaw n galu masai, ndai hku yu tsawm masai. Ok, p hte ndai hku wa bang da sai, h hte p hte, ya na zawn, dai kaw na copy la bang da sai. Ok, ndai hkying dan hta tsun dan na gaw block code tag hpe tsun dan na hku re. Ok, ndai h1 hte p hpe wa yu ga nga yang e, anhte ni pungman ndai save ai hpe wa yu ga nga yang e, anhte ni ndai kaw e, ya wa yu ga. Dai nye a lam nga ga baw gaw rai na nga. Dan jang shi gaw ndai hku rai taw nga ai. Ya ndai hpe anhte ni gaw block code hte lang na me e, ndai gaw gara kaw na mi myan na me la da ai nga hpe wa matun mayu yang jang, ndai coding ka shara kaw e, ndai h1 hte p hpe anhte ni, ndai Control H naw shawng galaw kau dat u. Ya gaw block code tag tsun ai re majaw BL nga hte ya mu taw hte maren block code hkra wa sai. Ok, dai kaw anhte ni myit na hpe Control V hte wa bang dat u. Dan yang ndai hku lu sai. Dai hpe anhte ni gaw ndai hku format byin hka galaw dat u. Dan yang format byin sai. Ya ndai kaw e, block code tag kaw e wa bang dat sai. Wa bang dat yang shi gaw, a baw rai taw nga i nga yang e, ya save dat na wa yu ga nga yang, block code tag hte e ka sai nga yang, lang nan lang ra ai attribute gaw baw re i nga yang, anhte ni ndai opening hta e cite attribute wa lang ra, dai majaw CITE cite nga hpe wa lang u. Ndai cite ngu ga baw re i nga yang, gara kaw na wa mi myan na wa kuka na la tawn ai re nga tsun mayu rai nga. Price KBC nga. Ok, ndai gaw, ndai sa myit na kaw na kuka na me copy la bang da ai re nga jaw, ndai shi na address hpe anhte ni copy wa la nna me, ya ndai coding ka ai shara hta e, ndai cite nga attribute hta e, anhte ni ndai kaw e wa bang dat u. Dai hku ngut nna me save dat u. Anya e, anhte ni ndai browser kaw bai wa yu ga. Ya ndai pat kau sai. Anhte kaw e refresh galaw dat sai. Dan jang e, anhte ni, ya ndai kaw gaw, ndai hku ka bang tawn ai ndai laika gaw, anhte ni, ya ndai hku yu gang yang gaw, yu sa ni yu gang yang pungman sa rai, rai ni ndai coding ka ni gaw, ndai hpe jep gang yang right click dip na ndai inspect nga hpe du dat. Dan jang e, shi ndai coding ka shara hta e, ya ndai inspect window hkra wa sai, hkra wa sai, ya ndai gaw yu gang yang ndai block code, block code de ka da ndai wa gaw dai. Ya ndai side hta yu ga, ndai side hta madun da gaw, ya ngai myit e wa la da ai copy link gaw, ndai kaw e wa madun nga hku rai nga dai, KBC dot com gara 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 kaw na la bang tawn ai nga, ndai hku wa htawng madun da ai hku rai nga ai. Ndai hpe bai hkum ba kaw nga ndai. Inspect bai pat na, nang de, dai mi chut nan ndai kaw dip dat dat. Dai yang pat masai.